Zachęcamy do zakupu ostatnich egzemplarzy książki Ziemię. Historia odzyskiwania i utraty. Autorka Karolina Ćwiek-Rogalska gościła w naszym muzeum 2 tygodnie temu na festiwalu Fale Historii, Fale Wolności. W komentarzu znajdziecie Państwo link do rozmowy pomiędzy Karoliną Ćwiek-Rogalską i Zbigniewem Rokitą na temat ziem odzyskanych. Sama książka jest również ciekawą opowieścią o czasach początków i dla niektórych końca. Będziecie mogli Państwo przeczytać tę książkę, fascynującą historię o pionierach i o tych, którym zabrano ojczyznę. Oprócz książki Ziemię kupicie Państwo w naszym sklepiku również inne książki, których autorzy gościli na naszym festiwalu. Zachęcamy do zakupu.